Dusza moja odpoczywa tylko w Tobie, Panie. Od Ciebie przychodzi moje zbawienie. Dusza moja odpoczywa jedynie w Tobie, bo od Ciebie pochodzi moja nadzieja. Ty jesteś jedynie opoką i zbawieniem moim. Ty jesteś twierdzą moją, więc się nie zachwieję. W Tobie jest zbawienie moje i moja chwała, opoka mojej mocy. W Tobie, Panie, moja ucieczka. Dlatego pieśnią sławię miłosierdzie Twoje.